En mayores de 55 años, medalla de plata para Rubén Vázquez Rodríguez de Gijón Atletismo. Rubén Vázquez Rodríguez de Gijón Atletismo, medalla de plata mayores de 55 años y medalla de oro para Elena Martín Rosete de Atlético de Avilés. Lanzamiento de peso, 6 kilos, mayores de 55 años, campeón de Asturias. ¡Fuerte, Pirra! ¡Fuerte! Lanzamiento de peso,